là ce soir. On Ce a soir, mon ami. Je nibaza yuko bavuga turi ngaha. Et si ton être lui-même rendu sur terre. On dessine Merci tout ce aux jeunes clairvoyants. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos histoires en photographie. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève, un bonjour sur le monde endormi. Des mots seulement gravés. Umugwi wa Youth Sounding Board, umugwi washizweho n'ibihugu vy'ubumwe bwa Buraya hano mu Burundi, userukira urundi rwaruka mu Burundi. Hama kandi nkaba nsanzwe nanje nitunganiriza ivyanje, ico bita entrepreneur mu gifaransa. Murakoze cane. Kino giteramo novuga ati ko cabaye inyishu ku giteramo ca mbere twari twakoze, aho twari twahujije urwaruka rwinshi ruva mu mihingo itandukanye hano mu Burundi, kugira ngo twigire hamwe mbega n'izihe ntambamyi zihari ziriko zirabuza urwaruka rw'Uburundi gushobora gutunganya imigambi myiza, gushobora guterera mu iterambere ry'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Ari naco gituma mu bibazo bimwe bimwe vyagiye biravugwa muri iryo huriro rya mbere twateguye, ari navyo twagerageje kwishura uyu munsi muri kino gikorwa twatunganije hano mu Kigobe, aho ubu naho twahujije urwaruka n'abanyamitahe bashobora gufasha urwaruka ruko rurakora rufise imigambi, kuko hari ikintu co kubura uburyo, ugasanga hari urwaruka ruko rurakora mbwa nta buryo rufise canke ntirufise aho rubariza. Uno munsi rero twaje kugira ngo ntihagire amakenga asubira kuhaba, bamenye iyo baronderera bariko bararondera ubufasha mu migambi yabo. Ego, ahanini twe twatowe turi 25, duserukira intara zitandukanye hano mu gihugu cacu c'Uburundi. Twe twatowe kugira ngo dushobore kuba ijwi ry'urundi rwaruka. Ni umugambi washizweho n'ibihugu vy'ubumwe bwa Buraya hano mu Burundi. Murazi ko ari basanze bitanga mu bijanye n'iterambere ry'igihugu, rero baragerageza gushiramwo urwaruka mu migambi yabo, kumviriza ivyiyumviro natwe dufise. Mukaba muzi yuko urwaruka ntitwovugira rimwe, nticokunda, ari naco gituma hatowe urwaruka ruserukira intara kugira ngo natwe dushobore kuza turaterera ivyiyumviro vy'iwacu, twiyemeze neza yuko urwaruka barufashe canke bafashe nkakama ivyiyumviro vyabo mu guterera mu migambi yabo yo guteza imbere bitandukanye hano mu Burundi mu gihugu cacu. Ako kazi twaragatanguye kuko turamaze gukora ibitari bike. Turakorera mu bitandukanye, nko mu bijanye na entrepreneuriat, ibinyene vyo kwitunganiriza imigambi vy'urwaruka, aho dukora amahuriro nk'aya yo kubahuza n'abanyamitahe ndetse n'ayandi ma opportunité atandukanye. Mugabo kandi turakorera no mu bindi, novuga nko ku bijanye n'agateka. Turaheruka no gutegura ico nokwita ama sensibilisation mu gifaransa ku bijanye n'amabi akorerwa abakenyezi. Ni ibintu vyinshi dukoreramo, kuko ijwi ry'urwaruka ntirishika ahantu hamwe gusa, si mu gisata co kwitunganiriza imigambi, si mu gisata c'amategeko, ni mu kintu cose giterera mu iterambere ry'igihugu. Novuga yuko biroroshe, mugabo kandi ibiguma ntibibura. Mugabo iyo turugwaruka tugifise aka kanya ko gukora, ntaco tudatorera inyishu turi hamwe. Turi benshi, dufise ubumenyi butandukanye, dufise ibitandukanye dukora vyinshi, mugabo iyo turi hamwe turagerageza koko kuba ijwi ry'urundi rwaruka no gukora imigambi irashe ituma twese dushikirwa mu iterambere ry'igihugu. Ego, turakwiye, mugabo ingene umugambi utunganije, si uko tuzokora twenyene. Turakrea ama réseaux y'urundi rwaruka mu ntara zitandukanye, nabo bagenda baraba ijwi ry'abo bari kumwe hafi na hafi. Mu yandi majambo, ntidukora turi 25 gusa, turi benshi tumaze gutegura bakora umugambi nk'uko natwe tuwukora. Ego, rirakirwa kuko na cane cane turashimira Ubumwe bwa Buraya bwiyumviriye uno mugambi, kuko baratwumviriza, bazi n'igituma badushizeho. Mugabo kandi turashimira abadutwara, abo turi kumwe batwumviriza, bakamenya iteka canke novuga nti akamaro k'urwaruka ruriko ruravugira igihugu mu migambi y'iterambere. Ego cane, vyari birimwo mu gikorwa twakoze uno musi, kuko twarabonye yuko nivyo hariho amabanki yashizweho, leta y'u Burundi yashizeho kugira ngo ifate mu mugongo imigambi y'igihugu y'urwaruka. Mugabo kandi hari urwaruka rwinshi rutabizi, rutarabimenya, rutaramenya ruti: mbega twandika ikete gute? Mbega tubitura gute? Tubigenza gute? Ari naco gituma uno musi dutegura aya makoraniro kugira ngo babimenye, ntihagire icitwazo kihaba, kuko leta yashizeho uwo mugambi kugira ngo udufashe kandi n'uwa twese. Ari naco gituma twihaye iryo hangiro ry'uko twese turishikako nk'abajene bariko baraterera mu iterambere. Ah, okay. Nivyo twavuze. Twatowe turi 25, mugabo akazi kacu suko tuguma turi 25 gusa. Iyo turiko turakora imigambi yacu mu ntara zitandukanye, turagerageza gukorana n'urwaruka, ari nabo duheza tugakuramwo ababera ijwi ry'abandi. Mu yandi majambo, turakora imigambi ituma babimenya. Iyi migambi dukoze ngaha ntitwayikoreye Bujumbura gusa, turamaze gushika mu ntara ya Kirundo, turamaze gushika i Ngozi, turamaze gushika i Gitega, turamaze gushika mu ntara zitandukanye. Ari naco gituma novuga nti benshi baramaze kutumenya, kandi dushishikara dukora ibikorwa bituma batumenya koko, tugakorera hamwe. Ica mbere coco, ku kijanye n'ingene dukora canke ikiringo tumara turiko turakora, nivyo turafise ikiringo, kuko umugambi nuko atari twenyene tubandanya duserukira urundi rwaruka, n'abandi bazotorwa kandi babandanye batorwa. Turamaze gukora ibitari bike, turacasigaje imbere yacu amezi atari make. Hama kandi ku kijanye n'intambamyi, sinovuga ngo ni intambamyi zijanye n'ingene ibikorwa vyacu bigenda, kuko ibikorwa vyacu abadutwara canke abadufasha baragerageza kutuba hafi, haba mu buryo dukoresha mu gutegura bino biteramo canke amahuriro n'urundi rwaruka. Novuga gusa duhora tutoroherwa no gushikira urwaruka rumwe rumwe, kuko nkuko mwabibonye hariho vyinshi tumenyekanisha ku mbuga, donc ku ma réseaux sociaux, ukaca usanga nk'urwaruka ruri kure ahantu internet idashika, bikatubera intambamyi, ntitworeka kubivuga. Mugabo kandi turazi yuko ihangiro twihaye ari uko natwe dutangura gukoresha buno buhinga bwa none. Turagerageza kwigira kuri ico kibazo, aho bishitse tugashika ku kibanza tukahashika, mugabo kandi navyo biri mu dutuma tudashikira urwaruka nkuko twategerezwa kubigira.